Tus Maiv no nws muaj hnub nyoog li ntawm 7 xyoo nce rau 8 xyoo ntawm na, nws ua lub neej nyob txom nyem kawg, nws niam los mus khwv nyiaj rau nram Vias lawm, ho nws txiv ces tas sim neej na, tshuav nws nrog thiab nws ob tug nus nyob. Tab sis nim no lawv los nrog niam tais thiab yawm txiv nyob, niam tais thiab yawm txiv hlub xwb na. Tus Maiv no nws luaj li no xwb na, nws muaj hnub nyoog li ntawd tab sis nws luaj li no xwb, txom nyem kawg na. Yog hais tias tsis muaj leej twg es muab mov rau noj ces nws yeej muab tsis laib mov noj li. Lawv muab mov tso siab zog xwb ces nws ncav tsis laib muab noj na, ces ib tug yeej zov rawv muab mov rau noj xwb, txaus hlub kawg nkaus. Kwv tij neej tsa yog leej twg hlub no los kuj pab hlub thiab na. Es sawv daws ho pab thiab. Nws nyob rau lub zos Nab Mab Daus na, zos Nab Mab Daus, khuem Phob Npas, Mws Phu Khum na. Nws lub npe hu Maiv Paj Dawb no na tus no.